Hello guys, sari kaham jotono no, hwnkhe yang miju khe eskere bosta lukha, wngko lukha tongo mix khlai, wngko dana bagwi. Hwnwi duita thana borok, hwnkhe yang bini bihik khe bachama khlai tongo nokno, phunukgana puila simi paithak jora nok naidi. Yang bo wngkorok koita thana wngkha mo? Duita o. Hwnwi duita thana pho, wngkhe yang bo takha pir bai khlai hai. Hwnkhe bo tak dana khomo. Tai tam tam sai khna gari koita dana. Koita dai koita thana sari. Koita rogo dana se bosta o. Yang khe naisik sapta. Yang naisik na thani kiri tabuk. Lachigo. Lachigo to lachiya yang ya ya kisi kisi yang na kasa ya. Ko ta khumju bin bihi ke bate ma swnam tong nong nang phunukgana. Pura bihi bwrwi kaham ano. Ko ta bo lukhlai tong. Hamjakma tam tong bwrwi. Ko bo bwswk bang khna ya godown no tang khna. Ko mal alka tangjanai ya, tongjanai nok tangjak, borok nukhan ma rwjak kha. Yang mijo khe pailangjak, ang khe bono mal ma khe kok sana muchungya, bolo khe bisi bisi kok swngjak khe ang joljak phano mano. Yang bagwi aswk kok swngya khe bono. A tamo khe bosta jari khe barjak kwbang. Tabuk bini bihikno phunugwi ani batema khlai tongo. Yang mokho chak khwi. Eko mijoni bihik bwrwi kaham ma se. E jok bo sung kono khana. Suda sukro kisa kwbang rw nang. Sugwi tongbo. Batema khaina kwrwng se. Kwsan chikon kwsa ta. Eko mokhe yang eko oro dukha. Eko sugwi tongma bebak phunukgana. Ya. Eko yang bwsai phai twi kha. Ei kayang mijo tamni sabaikha mosok guri rogwi thasok. Bo bihik gana tong hwnkhe samung tangma phano aswk lengya hinwi satiro. Haino bihik bo tini oro bati o sugwi tongbaio. Mijo le mijo no. Haino borok aswk tongkha tini. Bo tagwi tongkha eko. Pore po nwng sa pore ba. Ni amono wngko jagwi tongo. Batema khaina rwngo. Tamoni se. Ni bai de phaikha? Ni babu, ni amale, ni bai nai di ni sao. Babu no. Ha? Babu no da? Ni pha ta. Ni bai nogor sokya ba? O ma sokya pu. Nogo. Ni bau kha? Du. Nai ne thang jane ke? Nai ne thang ke. Thajing khaprang kele saung ke. O gadari tongo ta bang. Eko mokhe tok mera. Tei masa se biyang jani bechai paikha nok kwrwi sani. Tok mera ta mangni paitwmana. Tok jwk biyang kwmai thangkha. Tei rang ma gwnang sukha. Paitwmani bwswk balok hojigini no se paimani bo. Tok biyang tai biyang thang tongma khe. Mo jotoni raja, mo baisoroni. Joto raja mo. Tup doro bo se 2.5 kg thik thik. Tabuk khe wngkha rok kakhana 3.5 kg rok. Mas ni bara wngkha bo. Sukba khe naigana bwrwi batima. Yang tagwi rwmani kutuk tongkha khe, o waisa rwkha paikha bo sugwi tongo. Kari tongkha bo tabuk, puila rwmani bo. Naibaidi norok. Bwswk batema thasa khlaikha. Ama mo susi rijak da. Susi rijak, war phano kono wngya. Haibo waira bo. Ta phano warna naimani. Sabo. Chengara sungo. Bwswk koita wngkha no? Char, panch, soi, sat, at, noi, 10, 11ta. 11ta ya da moti. Tabuk ko khuba khe, khe ta mo last. Common last tangwi tongo. Last ni bahinda. Kono heri tamo kari bai khe ko. Ang kisa tola ni ba, koljak ma tolani, dek tolani bwla. Eko yang batema khajak kolomjak suka. Kaham, kaham. Dadi, ko. Yang muya bo khajak. Rohodi, kopa. Rakhale. Thasa jongkha. Kano bahai nangjak khe song batema khlaimani. Mijon bihik nai tangkha batema khlaina rwng. Ha? Naraina kha. Muya andrwna bagwi. Ko. Kutugwi tongkha muya bo. Moso rijak, moso bilati. Hwnkhe tabuk wngkor ganaro batema khisanai, erpore awn hulnai, awn guri bo kwrwi kha. O berma rwkha tabuk wngkor rijak. Berma kakmuk batema bebak rwkha tabuk awn simi rwna bagwi. Awn duru se kwchak wng tongkha batema dakti. Tabuk le mungkha, bwswk rwkha. Thokchini tinle, batema kutung kutung ba. Turi simi rijak. Thokchini pura. Tabuk kom no se dek thaisa pung tongo yang batema ba khe. Tak tikhlai makha. Sernai, nokho pengnai, muya kari khebo tak morchinai. Eko. Eko waisa no logi ribai kha. Tomo hwnkhe tabora. Eko rijak. Tak khebo. Karikha, omo bwtwi simi tong kha karkho, local bwtwi. Hwnkhe ondon hwnkhe khokya. Tomo mun naikha. Eko kaisa tong kha, omo paithak khe ang oro no bwtwi simi kha. Eko ima bo, tengman bo. Kumui kha, oro khe sudu bohrok simi teng kha ta. Tamo nugwi tong kha. Eko. Nimo tabuk. Bokha kha. Local bo no khokno karkho bwtwi. Hwnkhe mokhe gosana papor. Bwtwi bo mungkha. Kari khwnai mano bo mungkha wngkha ba. Bo ko papor serbaikha. Hwnkhe abo serbaikha. Tabuk omo kari rwgwna abwtwi. Mamung songmani ekdom tungphla sukha. Diboro bo kisa watwi wakhangkha, ta hor tei tungphla tongo. Hwnkhe mamung tei songbaikha ang. Hwnkhe norok ani video puila simi paithak jora naimani hambai jotono no. Taisa malai phinai kwtal video o.